pia barabara yao. Barabara yao. Sababu baba yao ndio amesema watafute barabara yao. Hari fente nagira ngubite. Ndiko ndatamu. Twari batatu ku isi twa ikosa. Michael Jackson, James Brown na Jay. Kidum avuze ati Diamond naze kuri stage dukora akazi. Sinavuze izi. Ariko tusubiremo. Uya mutipa ari sawa. Ari sawa. Tureke guca left right. Uya mutipa ari sawa. Umubone mera rero guteringa. Yacho wiparatura. Barondere ifu. Bareke beef. Hariho beef no kurondera ifu. So welcome to the biggest show in our country, Kidum. Kibido. Natachane. Ndakubwira ati kaze na karibu muri Umukubito papa. Umukubito nawumvise kuva kera. Urangubita. Uranzanye. Undi mu cyumba cyawo. Kadukubitanire. Natane. Bamwita Kibido leo bata sentire. Il faut sentir. Va petit va sentir. Mangine va regretter grave. Kidum ajambaye costume ajambaye ishati na tatane aberewe sana. Kidum urafise urubanza no munsi. Oya siba rubanza. Bajya bambara ikoti ku rubanza. Na makoti bafise amakoti. Rero ndadesida aujourd'hui ni costume, ejo ni kilote, ejo ni training. Uko ndabishaka. Uko bishaka. Natachane Kidum uje ku ngufu zidasanzwe waracigiye natachane utari ku butaka bivanye n'ubuzima urimo hariya nibikogo uri kurakora bidasanzwe. Kidum igaruka ryawe umuziki w'u Burundi wawusanze boss sindamenya sindagira iperereza numve hari vyinshi hari concert y'uwanje ya arena hariho ngo abakora finale ya Primizi hariho kandi ikibazo cha famille uza kuja kuraba ariko sinda cha hirya no hino numve umuziki gucyana kuri natachane ni Kidum tuganira mu miseze yavuze ati ngiye kurondera urucanco rwa beef urucanco rwabonetse Kidum yararutoye Kibido ubona ko biko birahera birahera bo urumva barondera ifu bareke beef hariho beef no kurondera ifu ifu icyumba ubugari ngo ifu icyumba ubugari giheruka mu Rwanda waravuze abaririmbyi wemera mu Burundi warabavuze kandi waravuze ko bakora neza indirimbo y'umwe uzi aririmba wemera uhora wumviriza hanyuma bace bavuga ngo kubera ki yaririmbye yujya okay umubone mera rero guteringa yacho wiparatura la namba ni Kidum muri ino ndirimbo ma clip ubona ko yahinduye vyose yahinduye ingene actinga ni Kidum ubona yuko yabaye mujene Kibido niye nakaye kasorite ko bakarabaye muri tournage yi clip tutaramenya urumva nashatse kugaruka gusubira kuba umujene bo muri periode ya enfance yanje narakunda filme z'igihinda rero nashatse ko tuyikora forme y'isinema y'igihinda cenga tangura ngaririmba hanyuma Esther gacanyishura ngubu urukundo ni compliqué urukundo ni danse urukundo ni compliqué hanyuma na danse ngayikreya kuko abahindi rabukongana hanyuma kanchukumiza sasa sinashobora kubandanya kuririmba ilifale ko Esther agira intervention niwe umbama ngakwiyumbama ni Kidum yakubise igitaramo kidasanzwe ku munsi wa gatanu n'abaganda bariruka
arakubita concurrence akapiga makroshe madanse avec précision Deodora zote akapiga Kidum natacane nakahe kabanga ko gukora performance nk'ijya nakahe kabanga Kidum akoresha kugira gire performance warayiravye yose performance uri sentir nimesentir umeona difference ile yote ni experience nasikia difference experience zinakuwa vina kibido rero ibijya bintu bifata umwanya mutangura no munsi cushika kuri ya nivo oya buke experience igakura muri wewe kabona makosa najya hari amakosa sikuvuga ngo vyari parfait jana kwijana ariko vyara kuryoheye ko abibonye ariko tuguma dukosora tugerageza kuvuriwa evolution ku munsi Kidum wo gusubiza inyuma udukosa we wabonye uvuga ati muri kiya gitaramo no hindura nutwaye hari amakosa ku muryango muri organisation y'umuryango ku bitekano hari amakosa kugupanga VIP kubwanje sinari kubashira imbere ariko kubashira inyuma kuko bakunda kwiherera rero kubashira imbere abo mbangereye imbere ni ijya bita bas peuple hanyuma bakurikira ni classe moyenne abaje inyuma ni babandi biherera bashaka nuko bavuge baganirira mu mwijima na cyane badakunda volume ngo bakunda amajwi menshi uri kuraganira nabo tuza kubashizemo deodora nyinshi hanyuma ukavuga mungane make aharuye ukagumuhoze bo bakavuga baca umugani mu gifaransa ngo ariko sa nibagiye nagize haje kuri arena hari fente nagira ngubite ndiko ndatamba twari batatu ku isi twayikoze Michael Jackson James Brown na Jay Chanda nibagira ukuntu bakordona amaguru nanuze iyo niyo kosa nagize Kidum nike kintu Kidum ariko arakora kugira ngo uno muziki wacu ushobore kuduga bapeti bapande bashika Kidum yashitse binashobose baharengane bazoharenga ko chaque fois uje nyuma yamarushiriza yitaza gasimba gusa rero isikwe problem mimi ndafikisha kwenye naweza na watazidisha ama watafikisha ama watafanya vile wanataka ikiari na ya mabifu niyo avyoona ikindi kintu no kushaka kuba nka ico iyo ni ingorane par exemple aparama bajene benshi mbona bashaka kuba nk'abatanzania ivyo ndi bishoboka ivyo bazoca baguma mu ibaba ry'abatanzania rero cheni baza kukopia bon exemple sawa ariko rondera inzira yawe imeze nk'amamprete yo kuboko umwe afise gwiwe bajenspire alafu batafute barabara yao mzee baba yao watafute pia barabara yao barabara yao sababu baba yao ndio amesema watafute barabara yao umuziki w'Uburundi hamwe wabandanye kumeze mu myaka 10 ubona hega kibido boningorane ushaka uzubazane ngaho babaze uzozana ngaho mubwira uti tubwira indirimbo yabimaze imyaka 3 cyangwa 5 basi 5 3 ikiri mu mitima y'abantu uyo muntu azokubwira azoca amenye ivyo ndiko ndavuga mundu uri kurakora umuziki wubu nawo bayita muziki urbain gerageza ukore akantu siritu kuri message kazomara igihe mu mitima y'abantu kigishe generation na generation batasantire kweli batasantire na tena bangine bataregrete mimi nakwambia unajua sisi tuko na sisi ni Terminator Schwarzenegger sisi tukipiga muziki wewe enda mbali damu isikurukie Suribiona lakini Vandredi. Mimi unajua sitakai tena kuongea sana. Na njoo maana nikaanzisha ile YouTube channel. Pourquoi? Vyinshi nabikorera mu rufuri. Kwi mutakanambiaga kuri kutatwereka makonsera.
acha ndavuga ni bonne idée zotangura mu ndwiza naciye shiraho koroga festival irakoroga abantu kabisa ni koroga festival yashoboye kugurura inzira nyinshi za Kidum ni Kidum ari yacige ubona ko ibitara bimwe bimwe byo muri Kenya umubona yama muri Memphis amahe ni ke kintu koroga festival Kidum abona yuko yashoboye kumugurira gusumba ibindi ga Kidum maze kugira festival nyinshi je maze kugira nizo muri Hollande zitwa za Afro Latino nuko gusa ubujanje bwo kuzifata ndazibashikiriza abanyafani bari kure kuri online nivyo vyari vyangoye ntavyo nishiramo no kwifotoza ndiko ndaririmba ntavyo nakunda amatwa asubira ngo wa mugabo ngo yarejo ngaha ngo yarahaboneye amakuru mbo oya reke kumbaza ibintu ngivyo wabizi bo akaba yumva kabisa ko ari hatari azaze duhure Kidum avuze ati Diamond naze kuri stage dukora akazi sinavuze izi ariko tusubiremo uya mutipa ari sawa ari sawa tureke guca left right uya mutipa ari sawa uko atunganya ibintu vyiwe sawa abajene basi bamuyumvamo sawa mbo voilà ikintu sigana musengera ku Mana pourvu que ça dure amusengera bimara igihe 75 558 118 aro ajya kora balo ndamukiriza taruti kwako arakumva Kibido ndakumva kibuganizo ndakumva ndakubona sindagufata mtaha akabazo cyangwa intererano Papa Nesta ego ugaruze ku mabifu kumengo banyenezo barafana amabifu wagarutse uvuga yuko babo babona yuko ari byiza batubwiye yuko ari byiza byerekana yuko aho ubukomeze bugeze ku muziki wewe ubu nko umusanguze ubibona gute ni nko kuvuga ngo politiki ibanzizi ya tugiriza impuzi abantu bakicana bo ivyo ni kubwanje ababikora inzira baba bashaka yuko baguma bavugwa ariko attention akazi kacu no kwigisha abantu sako buri mwanya kuboneka wambaye ubusa uri mu kareso cange uri gukora udukoryo tu buri mwanya akazi kacu no kwigisha abantu ukinspira abantu bakakwiyumvamo bakakwibonamo washaka n'igihugu cyose kikakwibona ako niko kazi kacu rero utangiye kukavanga nibindi utaye umurongo atavyizi ko ikura tumurongo ko gumubona ukumenga aparama uracakora ka kazi kanyo usa nuwagahevye kera umunyonyi kumurongo ajya kora balo ni sawa muri bande mutokwe muri he ego turinga mukamenye nyene muri songa ndamukirisa mse baba yao fayo Kidum namna gani salama sana wazima sana naomba sana mimi mpiga ngoma naomba kabisa naitwa Kapu naomba kabisa kuna tupitia paka mengi kungoma na sisi tukoona tusalimia juu tunakukumbuka bwana asante sana nitajaribu ingawa ni ngumu kuanzia asubuhi hata sijaweza kupumzika niko natembea hapa pale ni munyonyi kumurongo ajya kora balo ajya kora balo allo muri bande mutokwe muri he ego ni Gustave Mucharama ndamukiriza baba yao ego baba yao yes ndi hano vipi baba yao kwa mnaweka mzee baba yao alafu kwa mbele unasema egar jeune nataka nibaze respect kwanza ku kazi kao urakoze hanyuma ikindi nataka mvuge na karirimbo ka gospel oba warateguye kuko uramara brother ndagafise hari indirimbo ngira sora ni mukikuyu wo muri Kenya ifanze ni Giswahili nje zo kiririmba nawe akaririmba Kikuyu iyo ni gospel Inacetene kwa mwanya mwiza akabijya akabinywa nakabimina maze dusozere uko kuri handi akabijya akabinywa nakabimina kwa kuri handi ndakubura konfya maze gukubura we akabijya akabinywa nakabimina Kidum ani TikTok ni TikTok urabaza ukishura ni jambo rimwe tu TikTok Kidum avyuka sangapi
saa 11 mu gitondo 11 Kidum yavyusa akora iki ncamfata gitara acoustic iyo aba Kidum ari filme iyo filme yo kwiswa gute iyo filme iyo ari filme TikTok yanani iyo ari filme combat suicide combat suicide kwa ku inatachane Kidum niki kinakunda ku mubiri wiwe impuzu iri ku mubiri wawe ku mubiri wawe ku mubiri indani ngo kujya muri stomach umubiri nyane ikiri kumera n'indani ku mubiri indani ni stomach inja niki cyakura niki cyo kujya Kidum akunda cyane gusumba ibindi ubushaza umuceri n'inkoko na cyane mesha gusa mu mubiri sinzu baguma babona wivyuhira bazi ko umubiri ari inzu niwe boka 4 chambre kaguma ari 4 chambre cyane jaturuga no kwiza akaja mu kagasuni karugi batangure gukora kugira ngo bashobore bikwegere abanyagihugu babakwege kuri fenomene zabo ivyo bibaye ayo ma entreprise baguma bidogera ngo nafasha ngo nakintu mfasha azobakurikira Kibido duheza tugira ukugwa kure hani duheza kuma big up sana na tena ziki uko kime sana uko jidoka uko karateka sentir noir 4e dan na boxer